Arbiy urba kiyingenlerge para cezası, aqqı olmağan adamlar, Ukraina Silâlı quvetleri ve diger qanuniy arbiy tizilmelerniñ alâmetlerinen arbiy urbalarnıñ qullanması içün memuriy ve cezaiy mesüliyetke çekilecek. Yuqarı Rada birinci muzakeresinden soñ kerekli qanun leyhasını qabul etti, vesiqağa 229 halq deputatı qol tuttı. Qanun bozucıları içün para cezası doqsandan 120ge qadar dollar olacaq. Ekinci kere bozğanlar içün onıñ miqdarı 240qa artacaq, bunıñ ile cemaat işlerinen cezalanacaqlar ve arbiy urbaları mesadere etilecek. Mı proponuyemo zrobıtı dvi reçi. Biz eki şeyni yapmağa teklif etemiz, arbiy urbanı, nişanlerni ve medallerni taşımağa aqları olmağan adamlar içün memuriy mesüliyetni quvetleştirmege ve elâk olğan ukrain imayecilerini ürmet etmegen içün cezaiy mesüliyetni arttırmağa teklif etemiz. 229 за. Рішення прийнято.